Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ pon teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 35 leh 36 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 35 leh 36, 36. G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ, a shu yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ jaw ve le. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve leh, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. A menˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Covid-19 a naˬ htaꞈ pa taw leh, teˇ geh hpawnˬ leh bon yehˬ hk'aw lo bon maˇ law htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mawˇ hk'aw lo awˬ shaˉ cuˇ leh awˬ ha g'a mawˬ leh, teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a na hpehꞈ tuˬ ve, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ ve, awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve sheˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ awˬ moˍ geh lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ, kanˉ awˬ lawn hto tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a awˬ yanˇ piˇ laˇ pa taw kaꞈ, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi cawˬ shaˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi g'a te ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi, Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ ve caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ pa taw leh, teˇ hk'awꞈ le le te laˬ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'awꞈ hto daꞈ ve, bon hkawˇ k'awꞈ yaw daꞈ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ moˍ tsuhꞈ htaꞈ, a shu ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ k'awꞈ caˇ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ shaw ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ shaw g'a ve hpu taˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ chi taˇ awˬ leh ca henˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ, 49,420 hk'e g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ 45,000 ga piˇ leh, peˍ hteˇ chi henˇ la ve chaw ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh ga piˇ leh maˍ piˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ awˬ moˍ a nyi hk'awꞈ htaˇ, 318,000 ga laˇ ve pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui cuˇ yehˬ k'awꞈ hpaw k'ai k'o hk'a leh, peˍ hteˇ chi teˇ htaiˍ 23 g'aˇ awˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve 500 g'a ga k'ai tuˬ ve le. Hpu taˇ shawˍ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, 100,000 hpaˆ hk'e yaꞈ nyi hk'e ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hk'aw g'a tuˬ dawˇ leh, a suhˍ seˍ liꞈ k'oˆ kaꞈ hk'a leh hk'a daꞈ hk'a jaˇ te leh feu piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ bon maˇ k'awꞈ g'a lawˬ pa taw leh hpu taˇ shiˉ taˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve na kaꞈ shawˍ maˇ g'a-o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ha k'a chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve hk'e ga piˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ le. 100,000 hpaˆ hk'e g'a k'awꞈ ca ga piˇ tuˬ ve awˬ htaꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi awˬ hk'aw leh အရှေ့တောင်အာရှ Theology ပညာရေးအသင်း k'oˆ ve, Hpiˇliˇpaˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ shaˉ naˉ teh leh kanˉ te chehˇ ve, chi teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 14 cuˇ yehˬ tiˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ e gaˬ ve peuˬ aˉ ve ngaˇ hk'awꞈ htaˇ, htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ chi taˇ awˬ leh bawˆ e piˇ g'a ve teˇ htaiˍ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ chaw cawˬ maˇ la tuˬ dawˇ law leh, teˇ chi taˇ hk'a awˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh ga piˇ ve henˇ tcuh ve te laˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yehˬ k'awꞈ hpaw k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e le dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ cuˇ leh ga piˇ tuˬ shawˍ taˍ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ htaˇ htawˇ kaꞈ awˬ moˍ tsuhꞈ te ve kanˉ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ taˇ hpaˇ daꞈ piˇ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon hkawˇ yaw leh shiˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaꞈ ma 21 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le cuˇ yiˍ hpfuhˇ g'awˆ ve le. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 500 g'awˆ tuˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Jehˬ cheˇ taˍ peuˬ le. 300 chi awˬ caˇ hpfuhˇ, 100 chi awˬ shaˍ shaꞈ ma ve g'aˇ hpfuhˇ le. 100 chi awˬ hk'aw leh awˬ kawꞈ nu ve cuˇ yiˍ ve kanˉ loꞈ kuiˬ yehˇ tuˬ ve shawˍ leh awˬ 500 g'awˆ tuˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aw leh, cuˇ yiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'awꞈ lehˬ 150 g'aˇ hk'e ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'a leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ a naˍ htaꞈ pa taw leh g'a faˍ ve pa taw leh, hkawꞈ peˍ hkawꞈ peˍ g'a yaˇ laˇ k'o, chehˇ kuiˬ maˇ lawꞈ le. Chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yaˇ teˇ g'aˇ 50 g'aˇ k'o hk'a leh teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ 53 ceh g'a tuˬ ve le. Shaˍ shaˍ ma 20 g'aˇ hpaˆ htaꞈ teˇ hk'awꞈ ve a pa hpfuhˇ piˇ tuˬ ve chi, 293 hpaˆ loˍ ve k'o, awˬ leuˉ hk'aˬ lo g'a ve le k'o, teˇ hk'awꞈ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ga laˇ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 51 moˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ga laˇ ve, 233 hk'e g'a pa taw leh ha lehˬ ha k'a g'a ponˬ taˉ peuˬ. Chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpu shaˉ hpu piˇ daꞈ tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ 303 hpaˆ hk'e loˍ ve yoˬ. Peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 56,000 hk'e ga laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ pa chehˇ taˍ htaˇ loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh ga laˇ taˉ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nu ga laˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, cuˇ yehˬ yaˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ leh hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'a dehꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ, bon hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ te g'a ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ hk'e g'a te puiˉ k'o lehˬ, hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ sha taˍ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ te laˇ pa taw leh daꞈ jaˇ ve cuˇ yehˬ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ le. Awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le tanˇ luˬ laˇ ve, g'uˇ shiˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tanˇ laˇ ve, 1000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ ve ngaˬ hui yaw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve cuˇ yehˬ lonˉ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, bawˬ daꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ te laˬ chehˇ ve le. Cuˇ yehˬ hoˉ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ Covid 19 hpehꞈ ve hehnˇ jaˇ htaˇ teˇ hkui tiˉ jehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ jehˇ sheˍ le. Chehˇ ve jawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ daꞈ tuˬ ve, vaˇ teˇ hpaˍ daꞈ tuˬ ve hk'a dehꞈ gu chehˇ ve, daꞈ aˬ miˍ kaꞈ gaˬ la peuˬ le. Chi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ le le, pa vehˉ vaˇ shaˍ naꞈ vaˇ k'awꞈ miˬ g'a tuˬ ve gu chehˇ te chehˇ ve hk'a shuˍ, 2023 hk'awꞈ kaꞈ k'o, pa vehˉ shaˍ naꞈ 100 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ lonˉ taꞈ te tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui jehˬ taꞈ leh gu chehˇ ve yoˬ. Pa vehˉ bon tcuhˉ peuˬ taˍ ve, peuˬ aˉ ve 1923 hk'awꞈ htaˇ taˍ ve laˬ tuˬ ve 2023 hk'awꞈ kaꞈ k'o 100 hk'awꞈ biˇ peuˬ law. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ kaꞈ te tuˬ ve gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon pa taw leh hk'aˬ ma haˍ ve awˬ cawˇ yaw hk'aw kaꞈ ngaˬ hui te cawˇ kanˉ teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ peuˬ. Chi teˇ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ cuˇ yehˬ hpaw tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yehˬ maˇ hpaw sheˍ la tiˉ na laˇ chehˇ ve le. Awˬ htaiˍ awˇ htaiˍ hpaw taˍ ve le. Ngaˬ hui teˇ chi taˇ awˬ hawˉ ve teˇ htaiˍ, teˇ chi taˇ awˬ ve teˇ htaiˍ, British le, Beˍmiˇ tehꞈ k'oˆ ve bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca henˇ la ve kaꞈ teˇ htaiˍ hpaw ve hk'a shuˍ shuˍ, M.Div, Master of Divinity k'oˆ ve, မဟာဓမ္မဝိဇ္ဇာဘွဲ့ kaꞈ ngaˬ hui hpaw laˬ chehˇ ve peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ peuˬ le. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ kaꞈ henˇ tuˬ ve hpaw laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˆ hpaw tuˬ ve le tehꞈ shiˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. July 21 nyi a tcuhˉ yaꞈ cuˇ yehˬ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ hpaw tuˬ ve gu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tiˇ tiˇ caˇ caˇ hk'a dehꞈ dehꞈ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ cawˬ nyaˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi htaˇ ceh ngaˬ hui မြို့နယ် ve ကျန်းမာရေးဦးစီးဌာန geh lo k'ai leh awˬ hk'aw leh cuˇ yehˬ hpaw tuˬ ve awˬ lawn ca taˍ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suh ve สมาชิก teˇ hpaˍ ca taˍ maˍ piˇ htaˇ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve le. Cuˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ peuˬ pa taw leh teˇ g'aˇ hkawꞈ peˍ yaˇ kaꞈ henˇ g'a ve henˇ dawˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ zuhꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve hkawꞈ peˍ yaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ dawˇ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ chi awˬ suhˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ haꞈ g'a taˍ tehꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ chi g'aˇ hpaˇ haꞈ yuˬ g'a naˍ maˇ shuˍ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lehˬ kaꞈ awˬ bawehˇ hk'a dehꞈ tawˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh pa taw leh, chaw 150 g'aˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ bawehˇ g'a tawˍ tuˬ ve lehˬ, shawˉ pawˍ taˍ leh le. Hk'e k'o, te tuˬ cawˬ teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ lawꞈ jaˇ leh te g'a jaˇ law taˇ dawˇ le. Lawꞈ jaˇ leh te chehˇ ve maˇ heˆ, lawˬ a lawˬ a leh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, naˉ leh ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui cuˇ yehˬ k'awꞈ hpaw g'a tuˬ ve chi a, laꞈ haˉ lehˬ awˬ bawehˇ tawˍ ve teˇ maˬ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ peu tuˬ sheˍ pa taw leh, address htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a ga hpoˆ leh, chi teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'a dehꞈ hpaw k'ai g'a leh G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yehˬ k'awꞈ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, teˇ hk'awꞈ le le hk'e maˇ heˆ taˍ oˬ le. A shu yawˇ hk'aw chehˇ, a shu yawˇ hk'aw caˇ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ henˇ, naˬ uˉ te daꞈ tawˇ daꞈ ve liꞈ hkawˇ zuhˆ k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ taˍ oˬ hehˉ. gawˬ gawˬ chehˇ leh awˬ hk'aw leh maˇ pehˉ tuˬ ve hpaˍ daꞈ leh awˬ hk'aw leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ liˇ awˬ suhˉ aꞈ, a shu ve awˬ liˇ hpehꞈ la tuˬ ve k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ cawˇ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ maˇ hpehꞈ le. Bon hkawˇ shiˉ kawˇ henˇ ve, bon hkawˇ shiˉ kawˇ na ve kaꞈ ngaˬ hui jehˇ maˇ hpehꞈ. Hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chi hk'e, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, teˇ geh kanˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ ga laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ga laˇ tuˬ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˇ leh k'awꞈ ga laˇ tuˬ sheˍ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ kanˉ awˬ lawn hto maˍ laˇ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teh taˍ ve le k'o, g'a hpfuhˇ shaˉ hpfuhˇ g'a tuˬ ve a hkoeˇ yeˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hpfuhˇ teh leh, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ teh taˉ leh, awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, awˬ bon htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, Hkriꞈ yaˇ bon g'aˇ shiˉ g'aˇ te puiˉ tuˬ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw anˬ, right k'oˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve le. A cuˇ g'aꞈ kanˉ te leh mvuh laˇ gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui peˍ seˍ g'a tuˬ dawˇ nyi ve, a shu yawˇ ve a hkoeˇ yeˇ tehꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ dawˇ lawˇ ve k'o cuˇ caˇ ve, kanˉ te k'o g'a hpfuhˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ g'a hpfuhˇ g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a hpfuhˇ maˇ g'a k'o kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'o g'a ve yoˬ, te k'o g'a tuˬ a hkaw anˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ a ve awˬ caˆ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te k'o chi hk'e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chi hk'e le shawˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ jaˇ ve hpiˆ jaˇ ve bon hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, chaw yaˇ awˬ moˍ suhˍ hk'aw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ chi hk'e te k'o G'uiˬsha nawˬ chi hk'e te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, chi hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve chi maˇ cawˇ ve, hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ cawˇ ve bon hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve k'o lehˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui yonˍ piˇ a k'o G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o maˇ chehˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ ve chehˇ sha paw sha ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve, prosperity gospel k'oˆ ve kaꞈ, g'a kaˇ jawˬ chehˇ-oˬ, te leh g'a kaˇ chehˇ-oˬ. Hk'aˬ co co hk'a geh k'oˆ ve le k'oˆ k'o, nawˬ yonˍ leh nawˬ lawˬ-a ve k'oˆ lehˬ, name it, claim it, awˬ meh hteꞈ piˇ-a, htoꞈ yuˬ loˬ. Awˬ bon k'oˆ ve nawˬ ve awˬ meh pfuhˇ leh cawˬ ve, haˉ htoꞈ yuˬ loˬ k'oˆ leh k'oˆ hk'a geh te leh baˬ baˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-aw le. Awˬ meh a, G'uiˬsha ve awˬ bon a nawˬ yonˍ piˇ-a k'oˆ leh, awˬ meh kuˬ leh htoꞈ yuˬ loˬ. Oˇ hk'e le te leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chi hk'e te piˇ-a k'o G'uiˬsha oˇ hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ chi, bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'aw kaꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ uˉ peunˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ uˉ peunˍ ve hk'e le k'ai leh, G'uiˬsha kehˉ uiˍ paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'e le kaꞈ, awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve bon hk'aˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve bon hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e le te shawˍ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ a shu yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ jaw le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ a shu yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ jaw ve le. Chi G'uiˬsha tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve leh, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la pa taw yawˇ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ lawꞈ lawꞈ ve, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tcuh ve teˇ taˇ heꞈ. Bon ca ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tcuh ve taˇ heꞈ teˇ hoˉ maˇ tawˆ e tuˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma ve uiˍ jaˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ bon k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Grace, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o le, ကျေးဇူးတော် tehꞈ ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon g'a te ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ keunˍ ve venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ maˇ keunˍ law law, ha k'aˉ la leh awˬ bon te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. G'a keunˍ ve awˬ ciˍ yanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve chaw maˇ keunˍ law law awˬ bon k'awꞈ g'a ve, chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ na g'a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh na g'a tuˬ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 7, 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve Yawˇnaˍtanˍ. Yawˇnaˍtanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ pa taw leh awˬ bon te piˇ gaˇ ve, Yawˇnaˍtanˍ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le, Meˍfiˆboˍshehˆ meh ve yoˬ. Hkui sheh nyiˇ paˉ paˉ kaꞈ luˬ taˍ ve ce. Chi pa taw leh jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ gaˇ pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ htaꞈ ti mi kaꞈ vuiˬ piˇ ve yoˬ. Ti mi kaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ ce. Teˇ nyi le le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon k'awꞈ piˇ shawˍ le. Jawˇmawˇ geh mui caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Meˍfiˆboˍshehˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ chi taw taw awˬ bon te laˇ ve le tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh luˬ a ve teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve, teꞈ chiˉ kaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ awˬ hk'eun cawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ pa leh jawˇmawˇ leh awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ bon te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, jawˇmawˇ geh mui caˇ tuˬ yawˇ keunˍ ve laˇ. Yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Daˍviˆ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, chaw hk'aw lo Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ pa taw leh, Meˍfiˆboˍshehˆ hk'e ve chaw luˬ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ peuˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo mui caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mui caˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ pa taw leh g'a G'uiˬsha meuˇ suhˉ lo jiˇ laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la leh, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui keunˍ leh g'a ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ca ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon te hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon te piˇ leh te laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, bon yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ bon htaꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Nyiˇ taw teˇ taw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ le k'o hk'e leh, awˬ bon htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ peuˬ pa taw leh, caˇ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ awˬ bon htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve a shaꞈ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a tuˬ te ve chi a, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o G'uiˬsha geh jeˬ ca ve hk'e le kaꞈ k'ai la ve. Chi lehˬ ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ chi hk'a peu-eˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ liˇ teh taˍ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ pa taw leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha nawˬ teh ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ g'a na yuˬ pa taw leh nawˬ ngaˬ awˬ bon g'a te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Tawˇ paˉ te ve k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve le. Kaˇ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, maˬ tawˍ saˍ kehˍ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ miˍ nyiˉ te laˇ k'o g'a jehˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ nawˉ te laˇ k'o k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ teh laˇ ve cawˬ ve oˇ ve ngaˬ hui g'a na yuˬ leh ngaˬ hui g'a k'ai ve. Aˬ miˍ nyiˉ ehˍ te laˇ k'o jehˇ ve pa taw leh, aˬ miˍ nawˉ ehˍ te laˇ k'o nawˬ hui k'ai pa taw leh, a shu nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te pa taw nawˬ chi kaꞈ laꞈ shawˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. Maˇ na k'o kaꞈ nawˬ k'awꞈ gui meuˇ ve g'a hkanˍ shawˍ. Oˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te pa taw leh ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha le, yawˇ teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te pa taw G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te-oˬ mehˍ, nawˬ chi hk'e g'a piˇ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi, awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ leh, a shu yawˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ca ve teˇ hoˉ tawˆ e ve, chi kaꞈ ngaˬ hui bon ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ sheˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ cawˇ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui awˬ heˆ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 7, 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'oˆ ve ceˇ, Nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ti mi mehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, haˆ mui leh caˇ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ gu loˬ. Ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haˍ piˇ tsuhꞈ taˍ leh ngaˬ htaꞈ te caˍ te taw laˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ, nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e k'oˆ loˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh ngaˬ hui te peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha yawˇ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh g'a te peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a pa taw leh, te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ bon te chehˇ ve tehꞈ nyi ma nehˬ lehˬ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te puiˉ ve bon a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ le, k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ le, ngaˬ hui g'a kaˇ jaw Yawˇbaˆ awˬ lawn chi a, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ jaˇ ve Yawˇbaˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve maˍ ve yoˬ le. Chi teˇ taw nehˉ tiˉ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ka piˇ le k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Yawˇbaˆ tehꞈ keu a piˇ ve. Yawˇbaˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn tcuhˉ tcaˍ maˇ maˍ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ tuˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ jaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ciˇ caˬ leh caˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ shonˉ k'ai peuˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw taˉ le k'o, ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, ngaˬ suh htaˇ htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, shonˇ ve luˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ yawˇ hk'e te nyi ma taˍ leh hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'anˇ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh Yawˇbaˆ liꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chi hk'e tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ ka naˉ uiˍ ve 2, 3, 4 te leh awˬ k'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Yawˇbaˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ geh lo laˬ leh, suhˍ nyi suhˍ tawˇ maˇ yaw le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh tawˇ yaw leh dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'aw leh, Yawˇbaˆ yaw tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ chi le, awˬ hk'aˇ le, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh cuˇ leh, yawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ jaw ve htaꞈ ceh cuˇ leh, tawˇ yaw daꞈ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ shehˉ k'awꞈ te la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ shehˆ g'aˇ laˬ leh a yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le k'o, nawˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ te yaꞈ leh yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ cawˬ pa taw yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ maˇ te, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ ciˍ yaꞈ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ tcuh. Teˇ hkui nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yaꞈ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ yaꞈ kaꞈ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha cawˇ daꞈ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ nyi leh hk'aw leh, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha danˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh yawˇ htaꞈ tawˇ ca la ve. Chi pa taw Yawˇbaˆ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, chi beuꞈ teˇ hkui awˬ yanˇ yuˬ leh ceˇ, a sho-eˬ htaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ g'a henˇ taˉ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ dawˇ hk'a piˇ ve, k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, chi hk'e le nawˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ tehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh maˇ hkanˍ tcuh taˍ. Ngaˬ hui g'a henˇ ve a sho-eˬ htaˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ htaꞈ dawˇ hk'a piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ hk'e yaw hk'awꞈ ve ceˇ le. Yoˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ g'a kaˇ jaw taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ te daꞈ leh hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Tawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve chi, suhˉ te daꞈ ve hk'e le naˉ, G'uiˬsha htaꞈ suhˉ te daꞈ gaˇ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ yawˇ cawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ naˉ G'uiˬsha leh, yawˇ hteˇ ve yawˇ teꞈ chiˉ ve maˇ maˇ cawˬ hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha shiˍ-aˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh tawˇ te daꞈ gaˇ ve k'oˆ ve, yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi yawˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ tehꞈ, ngaˬ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve tiˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve cheˬ paˆ chehˇ, yawˇ ve htuˆ cheˬ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 7 hk'aw gaˬ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e g'a hpehꞈ ve g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a shonˇ g'a luˬ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ cawˬ leh g'a hkanˍ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ leh g'a hkanˍ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hteˇ ve cawˇ kaˇ htaꞈ te chehˇ ve, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 31 hk'aw, 31 hk'aw nyi Yawˇbaˆ yawˇ te g'aˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ a yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve aꞈ g'a hteꞈ k'oˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Te te leh yawˇ tawˇ yaw k'ai htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ la le k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaˍ cuˬ hk'aw keu tsuhˇ nyi piˇ loˬ. Ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ 31 ka naˉ 6 hk'aw lo le, G'uiˬsha yaˍ cuˬ hk'aw keu tsuhˇ nyi piˇ. G'uiˬsha nawˬ yaˍ cuˬ hk'aw keu tsuhˇ nyi loˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, nawˬ ngaˬ hteˇ cawˇ ve nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ chi taw taw hk'a gaˬ yaw la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ a nyi k'o, teꞈ chiˉ maˇ te te, chi taw taw g'a hkanˍ pa taw leh, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ. Ngaˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ keu tsuhˇ nyi yaˍ cuˬ hk'aw chi hk'e le te leh tawˇ yaw ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ shawˍ le k'o, ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto maˍ piˇ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ mvuhˇ chaweh chiˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ka naˉ 31, ka naˉ ve 31, ka naˉ 37 hk'aw nyi, ngaˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ mvuhˇ chaweh chiˇ leh G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hteˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve chi ngaˬ maˇ hteˇ leh maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te yawˇ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ daꞈ ve htaꞈ te htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te chehˇ htawˇ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ, shonˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ka naˉ 34 ka naˉ 9 hk'aw lo, ka naˉ uiˍ ve 34 ka naˉ 9 hk'aw leh k'oˆ le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon aˉ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ chi hk'e hk'a geh yaw la ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon aˉ cawˬ. Yawˇbaˆ ve mawˬ k'aw hk'aw tawˆ la ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ chi cawˬ te g'a kaꞈ chi cawˬ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ g'aꞈ te kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon aˉ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha hkeh daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ maˇ yaw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve awˬ lawn chi Yawˇbaˆ liꞈ 38 hk'aw k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ngeh chaweh ceh k'oˆ ve le chi hk'aw lo le. Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw piˇ ve le. Teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw leh ngaˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ na nyi chehˇ ve nawˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve le. Ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ chehˇ htaˇ nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve laˇ k'oˆ leh, ka naˉ uiˍ 34 g'uˇ suhˍ g'aw k'ai nyi, 38 g'uˇ suhˍ g'aw k'ai nyi, Yawˇbaˆ G'uiˬsha tawˇ teh na piˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ maˬ teh na ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi Yaꞈ nyi g'aw k'ai ve Liꞈ hpu le, Roˉmaꞈ 11, chi awˬ hk'aw leh Yawˇbaˆ liꞈ 41 ka naˉ 11 yuˬ a ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ a shu yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ jaw ve le. Mvuhˇ naw ma hawˉ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ yaw piˇ a ve, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ a shu yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ jaw le. Yawˇbaˆ chi awˬ yawˇ te jaˇ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ ve, daꞈ ve te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve, maˇ te laˇ pa taw leh G'uiˬsha maˇ hteˇ tehꞈ shawˍ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha leuˉ leh k'awꞈ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw ve le k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 hk'aw lo ka naˉ 5 le. Oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ lehˬ shu k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yaꞈ taw leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo jehꞈ mui leh hk'awꞈ laˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ te daꞈ gaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chi awˬ bon aˉ cawˬ law k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ yaꞈ cuˬ hk'aw keu tcuh nyi loˬ k'oˆ ve, yaꞈ taw jaˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Shu k'oˆ laˇ ve aꞈ ceh g'a shiˍ leh, a sho-eˬ htaˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ ceh ngaˬ cuˇ leh tawˇ yaw-a pa taw G'uiˬsha ngaˬ yaꞈ taw jaˇ-oˬ. Dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ laˇ pehˬ hpaw chehˇ a ve teˇ hkui, nawˬ aꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ k'awꞈ hawꞈ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Yawˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇbaˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'a hkanˍ ve awˬ lawn yawˇ tcuh maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ leuˉ leh k'awꞈ mawˬ la ve ceˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ, venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ geh k'ai leh nawˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ciˍ yaˍ ve yoˬ, nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ la yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ca k'oˆ paˍ shehˆ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ nuˇ paˍ lonˉ suhˍ hkeh leh yawˬ paˍ lonˉ suhˍ hkeh k'awꞈ tuˉ tanˇ tcuh ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'a leh, G'uiˬsha k'awꞈ meuˉ ve k'oˆ tuˬ yaˇ ne le. Nuˇ paˍ lonˉ suhˍ hkeh leh yawˬ paˍ lonˉ suhˍ hkeh awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ awˬ lawn maˇ heˆ k'oˆ ve, k'oˆ ve, Yawˇbaˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve nawˬ mawˬ leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve ca k'oˆ ve nawˬ maˇ cawˇ. G'a k'awꞈ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Yawˇbaˆ ve awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh bon yaˇ te pa taw leh, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ te piˇ-a ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve tiˉ cawˬ pa taw leh, nyi ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo bon chi htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ jeˬ ca hk'awꞈ ve hk'e te leh ca maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ taˍ ve maˇ heˆ. Teˇ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ g'awˉ peuˬ awˬ bon te piˇ a maˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ taˍ ve maˇ cawˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te htawˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve kaꞈ, a hkaw maˇ cawˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ciˍ a ve tehꞈ k'oˆ tuˬ kaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ htaˆ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo jiˆ k'ai chehˇ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 4:15, 16 hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ jaw peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai veuˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ha k'aˉ ve k'aw jaw cawˬ chehˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ yawˇ nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, peuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve tuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ yuˬ aꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hk'aˇ cawˇ tuˬ, bon g'a tuˬ awˬ pon bon te chehˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a peuˬ pa taw leh bon chiˇ mvuh leh bon te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ ve bon k'aw jaw lo jiˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ca chehˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ ve yoˬ.